Da li ste znali da je ova biljka iz familije makova i koristi se u narodnoj medicini hiljadama godina, a u prirodi je možete prepoznati po zlatno-žutom cvetu i specifičnom obliku listova. Ako želite da saznate o kojoj se biljci radi, ostanite sa mnom, a vi pratite kanal. Rusa, koja je kao što vidite procvetala izmamljena toplim vremenom, koje danas baš i nije, sada je malo, što bi se reklo, na stand-by-u, jer kao što rekoh, ponovo smo u hladnoj fazi. Pretpostavljam da ste primetili da ako otkinete list ili cvet ove biljke, iz nje izlazi narandžasto-žuta tečnost koju možemo koristiti u lečenju bradavica, tako što tu tečnost direktno namažemo na bradavicu ili kurje oko. Bitna napomena je da ova biljka ima izraženu i toksičnost, tako da se treba striktno pridržavati preporuke lekara i fitoterapeuta prilikom njenog korišćenja. Najbitnija svojstva jesu u ublažavanju simptoma grčeva u stomaku, želucu i crevima, a pošto je u skorije vreme utvrđeno vazodilatatorno dejstvo, to upućuje da se rusa može koristiti u lečenju ateroskleroze krvnih sudova, naravno uz kontrolisano korišćenje. S obzirom da smo vremenom shvatili da određene biljke liče na neke ljudske organe, tako se ishvatilo da je trava rusa biljka koja utiče na regulisanje lučenja žuči. Čaj od ruse, koji se priprema od nadzemnog dela biljke, ima blago sedativno dejstvo, odnosno deluje umirujuće, a pripremamo ga tako što kašičicu suvog ili svežeg lista prelijemo sa 200 ml, odnosno jedna šolja, ona velika za čaj, ključeve vode, ostavimo pokriveno 15 minuta, a zatim procedimo i pijemo. Ali se uvek konsultujete prethodno sa stručnim licem. Nadam se da vam se svideo današnji video o lekovitim svojstvima ruse, jedne od prvih prolećnih biljaka. Hvala što pratite moj kanal i podržavate njegov i moj rad. Oni koji još nisu, molim da zaprate kanal, lajkuju, dele i komentarišu videe. Naravno, kliknite na zvonce kako bi uvek bili u toku sa novim videima na kanalu i naravno pogledajte i prethodne. Do sledećeg videa i sledeće nedelje i neke nove priče o lekovitosti naše drage prirode, živi i zdravi bili.